Tuizan ah kan sungza in Pathian thu kan ruah khawm dingah timtuahmi ka neihmi cu tuikum mino pawl in an thulu fimkhur zetin caan hmang aw. Efesa bung 5 cang 16 khami sungin i caan ka ron hmang ve ding i Pathian ṭongkam kan siar cih pei. Efesa bung 5 cang 15 le 16, 17 ka ron siar ding. Efesa bung 5 cang 15, 16, 17. Curuangah nan nundan ah hin ralring uh. Mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh. Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh. Ziangahtile kan san hi san sia a si. Mi aa si hlah uh, Bawipa in tuahter a lo duhmi kha thaw tum sawn uh. Cathianghlim kan siarmi Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Kan thu ah ka lut cih ding i nikum kum hrek hrawng, kum cem lam deuh hrawng kha cun mipi tam sawn kut ah kan phone ih kan tawk thaimi ka hmu phah thlang i tuikum January, February hrawng tla hi cun phone a kai deuhtu cun kan hmang deuh hluh thlang in ka thei. Cumi cu Grab motor hi si, Grab car hi. Hi Grab car timi hi tuzan ih himi kan thusim dingmi Mirang ah cun caan ṭha nan neihmi man nei zetin hmang uh timi kha caan ṭha lei uh, redeeming the time ti khin a um i caan ṭha lei uh ti in a um ruangah cumi Grab car ah khin theh le theh lo hi rak thupi ve lala i kei tla kum hrek zik lo a lai cu ka theih lo ruangah theih lo na nana cun hman ngaihnak a um lo i ka run theih hnu cun ka fiang verver khop mai. Cumi cu ziang ha ti si len Grab car kan to tinte khin point a um. Sumpai a tam le a mal na to dan i zirin a point kha a lut tam mal kha anmah in an rak tuahmi a um. 20, 30 man lai hla tak na to si le point kha tam ve deuh tiin. Cunin cumi point kha tahṭhimnak pakhat tein 650 na point ah um a si len fang 5 kha na redeem thei. Cumi kha promo na von feh ding i 650 man na von hmet a si, redeem timi rong lang ding. A si le purchase timi rong lang ding. Cumi na von hmet ngah a si le khun kha na duhnak hmun ah fang 5 an lo free ding ti zia i lo te na va thleng den ding. Cumi ka von rel duhmi cekci cu tuisun ni ah Pathian zaangfahnak ruangah leilung tlun minung kan zate hin Pathian in thleidan nei loin a lakin caan hi in pe i bangrep tein mikip hnenah Pathian in cumi cu in pe. A lak i Pathian in pekmi asinain sum le pai ih lei theih lomi a man khum tukmi a si lala. Sum le pai tho cun na lei thei lo. Pathian in kan lei thei lomi a pek i bangran in pek thlumi a si. Cui caan timi sungah hin thil hmuahhmuah rong cang suak tuah. Nan ruat dah maw? Tuizan caan i na dinhmun le ka dinhmun tla hi a ngaingai tein ti le kan cohlang duh maw duh lo ti cu ka fiang lo. A liamcia kum 10 maw, kum 5 maw i kan rak nun dan le kan tlan dan rero, kan tikcu caan hman rero mi rah suak kan si. Ka nawh sal ding. Atu na dinhmun le ka dinhmun hi kan cohlang duh maw duh lo cu ka thei lo. Asinain a liamciami kum 5 maw, kum 10 lai maw si, tikcu caan na rak hman rero mi i rah suak cui si rong um a si. Kan hnaṭuan thawn a pehpar thluh, kan dinhmun thawn a pehpar thluh, kanmah thawn a rak pehpar thluh. Curuangah Mirang thufim kan nih Laimi in pathum theih lar zet kan nei i, cumi cu a pakhatnak ah caan hi paisa si ti hi kan theih lar nasa. A pahnihnak ah caan le tiluang in zohman mi a hngak lo ti khal kan theih lar zet. Cun a pathumnak kan theih lar leh zetmi cu caan liam zo hnu kawhkir sal a theih lo timi hi si. Cumi pawl hmuahhmuah cun caan hi ziangtluk a thupi timi kha an tarlang thluh. Amah lawngte cu cui caan thupitnak cabai hat vek i hiti kan sal bel tlukin kan nunnak ah hin caan i a man khun zia le caan i thupitnak hin ziangtlukin ha aw kanmai nun hi in neih ti lo te cu Tuizan caan ah hin caan a hmang ciotu kanmah hin mah le mah kan suh awk thupi zet ding. Ziang ruangah ti si le, caan hi Pathian in bangran in pekmi si, fimkhur zetin, dik zetin, ṭha zetin na hmang a si le, cui caan Pathian a lo pekmi sungah hlawhtlinnak, ṭhansohnak, pitlinnak le mibangnak a um. Asinain cui caan Pathian ih a lo pekmi le in pekmi na hmang ṭha lo a si le, a pakhatnak ah na tuah dingmi le na ṭuan dingmi, na tuah thei rorimi khal, na thiamnak ih a tlinmi khal kha na caan neihmi felfai tein na hmang lo a si le, na tuah ṭheh suak thei lo ding ih, mi fel zet na si hmanah mi fel lo si na hlawh phah ding, na mark a ṭum zo. A pahnihnak ah na thiamnak in a tlin tuk ih na ti theinak khal in a tlin zet ko nain, caan na neihmi na hmang thiam lo si le, hna le thil pakhat khat tuah ding um si le, caan in a lo daih lo ruangah felfai tein na tuah thei nawn lo ih na ngam nuai thlang. Curuangah a quality na suah ding zat kha na suah ngah thei lo. Cumi cu caan hman thiam lo poinak a si. Cun a pathumnak ah thil pakhat khat kan tuahnak le kan tinak ah kan tlai phah ih, cui kan tlai phahnak cun ṭul lomi ah phuahdam hawl a ṭul ih, mah le mah relmawi cawpawk ciamco ṭul ṭheu. Cumi cu caan hman thiam lo ih a poinak si. A netabik ah himi phei cu a sia tuk lawmah caan Pathian a lo pekmi le in pekmi kan hman thiam lo tikah phuahlam kan tuah thlang, kan relmawi thlang, cumi ruangah, khami ruangah kan ti ih, zohman ti hrim um lo aw, ti hrim cu ti hlah lo maw? In khawn ngah le hun kha kan zaten keimah telin kan rem a phu kei. Tak cumi khami ruangah kan ti phuahlam kan tuah ih, cunak ih a sia sin cu ziang si. A netnak ah cun thuphan tiang von per vivo ṭul. Cule thuphan khi maw voikhat per le voikhat per lawngah lo, per piat vivo ṭul caan a um. Cule kan thuphan per vek si. Voikhat per lawngah lo, per piat vivo ṭul cu voikhat ngaingai. Per dan tiang kan hngilh lo, tho ding ma ṭul ve ve. Voikhat zet. Ka von rel duhmi cu, cutiin caan Pathian in pekmi kha adjust, arrangement kan thiam lo ih, dik zetin kan hmang lo a si len, a netnak ah thuphan tiang kan per ih, cui thuphan kan pernak cun a rei lo te ah, e khai a tiin in rak zum zettu le in rinsan zettu khan, ani thu men in bum si lala ding, a thuphan a per si ding, thuphan per nu, thuphan per hmang pa in can a poi tuk lawmam. Curuangah kan zaumnak kha kan hlon khawh si. Cumi cu kan theih lo sungah kan caan hman ṭhat lomi khan kanmah ih sinak kha kan si lonak pi ah in suah. Mi fel zet khal fel lo vek ah in, mi thiam zet khal thiam lo zet vek ah in suah. Cutiin kan nunnak kha kan caan hman ṭhat lomi in in rak zuar si cu man nei lo ah. Asinain mi tui rel vek khan caan Pathian in pekmi ṭha zet fel zetin kan hmang a si len, kan theih lo sungah cui caan dik zet le fel zet kan hmanmi sungah hlawhtlinnak a rak phum aw ih, ṭhansohnak a rak phum aw ih, pitlinnak a rak phum aw ih, cuti khin khi kan ruah ban lo thluasuah a phunphun tiang dik zet le fel zet le ṭha zet ih caan kan hmannak sungah khin thil ṭha tampi khi Pathian a rak ret. Hitiin Jim Rohn timi milar zet pakhat cun caan hi sumpai hnakin a thupi deuh a ti. A man a pung sawn a ti. Ziang ruangah ti le sumpai cu tampi na ngah sal thei, asinain caan cu na ngah sal thei lo a ti. Sumpai cu tuni ah na nei lo a si hmanah netah na nei sal thei, asinain caan timi cu tui Pathian in a lo pekmi tuizan le tui kan hman rero mi hi netah kan ngah sal thei nawn lo. Tuizan hin a liampi muarmo ding kha si mei. Ṭah a man a um lo, poi ti man khal a um lo ih, tuizan in a hman dik lo a si le, na hman dik lo ve khan a liam muarmo mei ding kha si mei. Rem ṭhat sal a theih nawn lo. Cumi cu a rel duhnak si. Cule Estonian thufim tla cun hitin an ti nghe nghe: Caan a lak ih khawhral mentu cun amah le amah a siatsuah aw si a ti. Himi zawnte ah hin kan Laimi tampi ka ruat rero ih, caan khawhral lak men kan tam zet men awm mang e ti hi ka ruat. ṭhansohnak ding, pitlinnak ding, taksa dan zawngin siseh, Pathian thu zawngin siseh, a phunphun caan ṭha Pathian in pekmi sungah a lak ih caan liamter rero men hi kan tam zet ding tiin ka ruat. Tuizan caan ah curuangah kan thupi bangin fimkhur zetin caan kan hman thiam ding hi a thupi tuk lawmmam ih, cuih caan kan hman thiam theinak dingah thu thum te tuizan caan ah fimkhur zetin a si lo len ṭha zetin caan kan hman theinak dingah ruahnak pathum te tuizan ah lo sim ka duh ih, a pakhatnak ah caan ṭha zet ih hmang thei ding hin tumtahnak a si lo le khuakhannak fumfe nei tengteng aw ti kha a pakhatnak ah ka sim duh. Thufim bung 16 cang 1nak ah minung in khua cu kan khang ko ding, asinain a cemnak ih thuneitu cu Pathian a si a ti. Hitawkah Thufim in a relmi, in simmi cu minung lam ih khuakhannak, minung lam ih ruahmannak hi a thupi tuk lawmmam. Cuih khuakhannak, ruahmannak par ih ke kan kar tikah a netnak ah Pathian in hlawhtlinnak le hlawhsamnak cu amah kut sungah um a si. Asinain minung lam ih ruahmannak le khuakhannak, tumtahnak le beiseinak khal zianghman nei lo ih zing kan hong tho ih hna kan ṭuan maw si, zan kan tlung kan it ve tak a si len, ziangti zawng khal in ṭhanso a theih lo ih, ziangti zawng khal in pitlin a theih lo ih, a rei a rei ahcun kan rak ṭum suk lam khi rak si. A feng theinak dingah kanmah LCF sungkua in hitin tahṭhimnak ka run la ding ih, kum tir ah a hmaisa bik kan tuah ṭheumi cu committee tiin EC thawk in combine meeting hlanah ziang kan tuah ṭheu ti si len one year plan in kan suai ṭheu. Tui kum hrek a si ih pumpak in ziangha nan dinhmun ka thei lo. Kum tir sin, kum thawk lamah fimkhur zetin na caan hmang aw ti hi thungai thlak in hitawkah ih topic in hrilsaktu in siseh, mino special caan lamah nasa tukin caan kan hmang ih tui kum hrek kan thleng si khawh. A va sim thiam ve, a va rel ṭha ve tiin maw caan kan rak liamter men ding maw? Tuizan caan ah khami zan ih pastor ih sim ruangah, cumi sim ruangah, khami ruangah hin cutin caan ka hmang a ti te hin paziat tak em a aw kan um ke. Kan LCF boruak ah tu kum hrek a si, kum khat kan one year plan in kha felfai tein khuakhannak kum khat sungah Pathian rinsan in hi pawl hi tuah suak kan tum ding. Cumi thla ah a si lo le neta i rel sal dingah tiin thutan tami, thusawmmi pawl le ruahmannak fumfe kum khat sungah a tlangpi thu in tumtahnak ruahmannak kan rak neih tikah ziangzat caan kan nei lai himi tuah suak dingah ziangtluk caan rei timtuah awknak a ṭul tiin committee, mino, nu, EC, ENM, CE tiin crusade thu ah maw, gospel team thu ah maw, caan hman thu ah maw, pakhat khat adjustment kan tuah ih kan rem ih cutiin fimkhur ngaingai le uluk takin hi kan tumtahmi, kan tuah dingmi kan tuah ṭheh man lo pang ken tiin calendar zoh tu le tu check phah, hitawk lamah meeting thusuak check phah in kan rem rero, kan rem rero ve. Pathian zaangfahnak zarah tuikum tla hi von zoh sehla, Pathian ih lam in hruainak in EC ihsin von thawk in kan zaten committee, sub committee tiang ih tuikum sung ih kan tuah suakmi hi thil tum tak, thil nasa tak a si. Mi pakhat ih tuah theih ci rual a si lo. Cumi cu ziang ruangah ti len, a bupi in khuakhannak le tumtahnak kan rak nei ih cumi lam pan in ke kan kar tikah kan tumtahmi in kan nun kha in mawng ih daithlang thei lo in in tuah ih kan daithlang pang a si le kan tuah suak thei nawn lo ding ti in theihter ruangah kan tumtahmi lam pan in a caan a um lai ṭheh tengteng dingin ke kan kar ih miansun sun hmaisa ni hnih sung tla kan zaten full time lam tla in zoh ding kan hmai hi sen terter hi, hnih sen hnih pek pek. Kanmah tawk in kan member lam khal sport day ni hnih sung caan kan hmang ih khami tla kha vuk ti ih phuhruak ih thil ti men a si lo. Cang suak dingah hin kha miansun ah nubu pawl in hel chet lo tiin thungai thlak in inn lamah rawl suang an um ih a hmun ah zuartu an um. Committee pawl in siseh, meeting voi ziang maw zat an to rero remcang dingin a hmun lam tawlreltu in an va zoh, an ra kir sal, hi lam rem lo, khi lam a rem lo deuh. Kan caan a um lai maw? Cutawk ahcun kan tlai pang ding, himi thla sungah siseh, khimi thla sungah cun thil dang program kan nei lai si tiin khuakhannak fumfe tak nei in Pathian rinsan in thlacamnak thawn ke kan kar ruangah kum hrek sung asinain Pathian in kan lak ih thil a tuahsuahmi zoh tikah hin thil nasa ngaingai kum hrek sungah Pathian in a bupi kan cangvaihnak ah hin thil a tuahsuak zo. Cumi cu ziang ruangah ha ti si len tumtahnak fumfe felfai kan rak neih ruangah khami pawl kha rung cang suakmi a si. Cumi si lo in maw, a sinpi le kan tuah kei, sinpi lo le kan tuah lo kei, ti lin in tumtah khan nei lo in um sehla, zianghman tuah suak lo in tu tiang kan um ding. Cule zianghman kan tuah suak lo ahcun kan caan hman dan kha von zoh ta sehla, mah te busy cun kan busy cio ding nain a ṭhahnem santlaimi hrangah si lo in, khati kan kha kan caan a liam thluh. Curuangah a pakhatnak ah fimkhur zet le man nei zet ih caan hmang dingah khin pumpak rori khal in zirlai kan si le kan zirnak zawnah tumtahnak kan neih ṭul. Mino kan si khal le kan mino kanmah thawi pehpar aw in ṭhansohnak zawngin tumtahnak kan neih ṭul. Sungkua zawngin a si khal le Pathian hnaṭuannak ah caan ṭha, caan remcang, ziang caan ah ha kan rak pek ve ding, ziang caan ah ha crusade ah kan rak tel ve ding, ziang caan ah camping ah, mission thlahnak ah, thla khat ah ziang vek caan ah ha kan rak tel ve ding tiin tumtahnak neih a ṭul. Cu tumtahnak felfai takin na nei a si len, na tumtah a tum ih a nasa pauh a si len, caan tam deuh pek kha na ṭul ding ruangah cui na tumtahmi in daithlang thei na si lo ti kha a lo theihter ringring ding ih fumfe takin ke na kar thei ding. Ruangah a pakhatnak ah caan man nei zet ih kan hman theinak dingah cun pumpak rori in a innsungsang zawng khal in siseh, tumtahnak fumfe felfai kan neih ṭul. Cumi na nunnak ah pakhat khat a um lo a si len, na tum mengmang ding nain a karlak ah thil dang buai neuhneuh, buai neuhneuh um ding ih zianghman tuah suak ngut loin na caan a liam ding. Cucu a pakhatnak ah a thupi bikmi ka ruahmi a si. A pahnihnak ah ka sim duhmi cu, fimkhur zetin caan hmang aw ti hi zokhal in hiti kan sim awk tikah kan zaten kan thei thluhmi a si. Asinain cumi zawnte ah a pahnihnak ka sim duhmi cu caan hmang thiamtu kan sinak dingah hin cun atu rori lo le tuini rori kan tuah theimi kha tuisun rori ah ṭheh thluh ding ih tumtah ding si. A pehpeh ih tu ṭhimnak ah tuah vivo ding a si hmanah tuisun ni na ṭheh dingmi thaisun ni na va khek a si le thaisun ah na ṭheh thei nawn lo ding a um so aw. Laitlang lam pakhat pa lo thlo paih lo tuk lawmmam ti si. Ngaingai cu si maw si lo ka thei lo. Lo ah a vong ih nikhua le a sia phah dek ruah sur cepco ti si. Thlamte um ih maw, thlam kiang ah khan kha zaute vek kha um cu a hong ding ih thaisun in thok thaisun ah khilam ṭheh kei. Tipsun ah khilam ti a von ti vivo ih a nehnak tuisun cu ṭuan ding um lo ti tlung ti. Cui cu ngah lo cu. Tuisun ih kan tuah theimi, tuisun ih kan ṭheh theimi hrimhrim cu ziang vek a si khal le khek lo in tuisun rori ah ṭheh ding tumtah aw. Cucu caan hman dan ṭha bik a si. Ziang ruangah ti le ti vekin tu caan lawng hi Pathian in pekmi kan neihmi a si. Thaisun cu a fiang nawn lo. Cule thaisun in ziang a run hersuah ti ding tla kan thei lo. Tuisun ah kan dam em em, kan cak em em nan minung kan nunnak men hi zan kan ih sung khalah rak tam lo thei kan si. Curuangah thaisun thu von ruahsan ciamco khi a fiang lomi parih ṭhum awk si. Na tuah thei lomi ah ka ti lo. Na tuah thei lomi parah si loin tuisun rori na tuah theimi cu na taksa a bang tuk a si lo le na taksa in a tlin lo tuk tla a si lo ah hin cun khek loin tuisun rori ah tuah suak aw. Cucu man nei bik, ṭha bik ih caan hman dan a si. Bible ah hitiin kan hmu ih Thufim bung 10 cang 4 cang 5 ah, zaangzelnak in farahnak a suahter, lawtnak in lennak a suahter. Ka siar duhmi tak, rawl khawm cut caan ih a khawmtu pa cu mifim a si. Rawl khawm caan ih itthat cu ningzahnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zohṭhim a tlak zet himi ah, sun a si lai ah ka pa ih hna ka ṭuan ding. zan a si a thlen tikah ṭuan thei lo caan a um ding a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih leilung tlun ih caan tawite sung khual a rung tlawn sung khi von ruat hnik uhla, a zetnak zawn le a daithlannak zawn hmuh ding khi a um lo rengreng. Hitawk ah a fehmi a va damter, hitawk ah a fehmi a va rul. A umnak le a fehnak le a thlennak kip ah anih kha cuti vek ih nungmi a si. A caan neihmi pohpoh kha Pathian sunlawinak hrangah, Pathian remnak hrangah a si lo le midang bawmhnak hrangah cutin a hmang. Tui copcil a tuah theimi kha thaisun hrangah a khek lo. Copcil rori in dam lo khal a damter hna, a kai tho ngah cutiin a nung. Ruangah mi tampi kan hnaṭuan kan ṭheh thei lonak san le a si lo hmanah kan daih lo kan ti ringringmi hi tuisun ih na tuahmi, na tuah theimi, na tuah paih lo na khek ruangah thaisun ah, thaisun a rak pung deuh. Tahṭhimnak pakhat ka von sim bet ding ih hnipuan sawk. Nubu pawl lo si lo maw? Pasal khat in hnipuan ih sawk thiam ding kan sam hi. A ningzah thlak lo rengreng, nupi lungawinak tuah le fate lungawinak tuah bawm thiam ding si. Tahṭhimnak ah hnipuan sawk ding tla khi maw? Na ti na khawl a si len, thaisun ah cun pathum a bet lala ding. Na khawl peh a si len, ni li ni nga hrawng a si cun khan sung hman a ding si thei zo ko. Cule voi hnih khat hiti na von nuai ih ṭheh mei ding kha na khawl vivo si le maw? Nazi dar kar lai awh ding ih na bang phah hemhem ding. A rei ṭheh cun maw, na sawt paih lo deuh ding ih, ai, in bawm lo ding sawm tin nupa hman ho ti si nan maw, phun awk awl ngaingai cu. Cu nang lam a ti ve thlang lo ding sawm ti ve awl te si cu. Curuangah ka von rel duhmi a pahnihnak ah, neta ah ka tuah leh sal ding, neta ah ka ti sal ding timi khi kan hlawhtlinnak le kan ṭhansohnak ding kan caan in siatsuahtu bik a si. Ruangah a pahnihnak ah caan man nei zet ih kan hman theinak dingah kan dam lo ahcun dam lo thu a si. Cu lo ahcun zetnak ruangah, zangzelnak ruangah maw, pakhatkhat ruangah tuisun tu ni kan ṭheh thei rori mi kha ṭhawn loin tuisun ni rori ah kan ṭheh ding. Khek loin kan tuah ṭheh ding. Cumi cun ṭhansoh lo tum khal si a ngah lo. Kan tuah vivo tikah kawsut so si mei, ṭhangso sut so si mei, a pahnihnak ah ka sim tuk. A neta bik ah caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh. Ziangahtile kan san hi san sia a si. Mi aa si hlah uh, Bawipa in tuahter a lo duhmi kha aw tum sawm uh. Mifim le mi aa dinhmun in hitawk ah hin pakhat te von sim ka duh ih, a phunphun in mifim hi tahnak a um ding nain cumi lakah mifim le mi aa an karlak hi pakhat ih fiang zet ih ummi cu mifim cun tikcu caan a upat ih a upat lawng si loin mifim cun tikcu caan ih man phun zia a thei. Ruang a pathumnak ah caan na neihmi man nei zet ih na hman theinak dingah cun caan tu na hman rero le ka hman rero mi a lak ih Pathian in in pekmi a si nain ka kut ah in hngak hrih aw tiah kaih din theinak ka nei lo tiin ti thei in na neihmi caan tinkim khi upat awla Pathian hnen ihsin a ṭha bik caan ka donmi a si ti thei in cumi in ke ka ro. A thupi tuk lawmmam cumi kha. Cumi in thil tampi a run pehpar ding. Tahṭhimnak ah kan LCF ta hi ka lungawi ngaingai. Ka lo lawm sual ta si le in ngaithiam uhla, ka lo lawm dik a si le cu lungawi zat si ding. Malaysia ah siatni ruangah maw, thil dang rang ruangah, pastor kan si ruangah fellowship dang thawn tikcu caan kan hman khawm caan tete khi um. Cumi pakhat ka hmuhsuahmi cu kum dang cu ka rel lo ding, tuikum dinhmun le nikum dinhmun rel ta sila. Kannih LCF tluk ih caan hmang dik ka thei lo. FCC kan va hmun dangdang khalah kannih pariat le khuai kan ti cun pariat le khuai si mei. Mirang pawl tla hi kan rak upat ih kan rak uar reng ih, cule thil nasa thil tampi tla khi an rak tuah suak reng ziang ruangah ti len. Zoh vek te khal khi hiti von zoh ih maw, lak tlak vak ding ih kan zum lem lo mi khal khi Mirang pawl khi caan khi ti fek fek rori in an hmaisong, an upat, an ṭihzah thiam. Caan a kim cun caan ka nei nawn lo an ti. Mi in len caan khalah ka caan a cem, na caan a cem, tuah ding kan nei an ti men. Kannih cu si lem lo. Asinain a tam sawn cu kan lung a fim zo, himi ah. Curuangah khatlam zawng in kan rel a si len. Atu fang ah zo vek ha na si lai ding timi tla hi ziangtin caan na hmang rero timi in a ngaingai te ti le a rak sim cia. Tu hnu ah zo vek na si lai ding, ziangtin na ra um ding timi hi ziangmi ah na caan na pe tam, ziangti vekin na caan na hmang, ziangti vekin caan ṭha na neihmi na cemralter men a si lo le khawn na lei na hmang ṭha timi thawi pehpar aw in na hmailam um dan khi rel thei a si. Thuṭhimnak ah nikhat ah peng 30 khi ke in na feh ṭul ti si ta sehla, nikhat ah ke in peng 30 na feh, 10 si nan 30 ruat nem la maw? Nikhat ah ke rori in peng 30 na feh ṭul si ta sehla, taksa dan in cak vak le ruangkham deuh, pasang deuh le kekar cak deuh hrangah cun a har ciamco lo men ding nan, kei vek tlunlam rawl hawlnak le ṭha tuk lem lo maw, sang tuk lem lo hrangah cun nikhat tu dinhmun ah peng 30 ke feh ding cu ka ruat ngam lem lo. Cumi ah ka rel duhmi cu nikhat ke rori peng 30 feh ṭul si bang ta sehla, caan ka hman thiam le a ṭul ding. Ziang ruangah ti le ka fit nawn lo maw, ke in ka feh kha. Cumi dingah ziang a ṭul ding khi si le, caan hmang thiam lo tu cun, thluh thlau kei nikhat peng 30 ka feh ti kei, tlaipi a tho kei ti si. Lamlak ah a buai hrep kei, a thlennak ding hmun a thleng thei lo ding. Asinain nikhat caan a thupit zia thei, a tumtahnak thleng duh tumtu cun a ngaingai ten ti le, zanlam hmanh ah a tin rak tuah cia ding. Ziang kha lo le, ziang pawl si a ṭul ti zanlam in packing rak tuah cia ding i, a si lo hmanh ah zing tak ah alarm a tuah ding, nazi 6 lam ah alarm a tuah ding i, cule ve ten rawl a suan ding i, a phur ding i, cule ve ten tuan tin zing in a pok ding i, cu lawnglawng ah a tumtahnak hmun peng 30 kha hahdam te le a nuam te in a va thleng thei ding. Ka vun rel duhmi cekci cu Pathian in caan in pekmi hi a sunglawi tuk i, asinain ka duh tuk aw ti zohman in pom tang thei le kai tang thei kan um lo. Asinain Pathian in a duhmi cu, cu caan in pekmi sungah a ṭha thei bik le a man nei bik in caan kan hman ding kha Pathian a duh i, cule cu a ṭha bik i caan kan hmannak sungah hin kan theih lo sungah ṭhansohnak, hlawhtlinnak a rak um ruangah tuizan caan ah hmailam saupi khal kan ruat ding i, tuikum boruak tla kan ruat ding a pakhatnak ah a si len. Nikhat caan hi a daih in ka daih aw thei lo. Man ti ka nei lo, nan tuah suah ngaingai le ka nei lo, na ti pang a si len. Na nun lo mawngtu ding, thil ṭha tuah dingin maw, thiam dingin maw, zir dingin tumtah hmuitinmi fumfe pakhat khat tal na nei maw? Tuikum ah kum fe a luan zo i pakhat khat tal te thil ṭha tuah suahmi na nei maw? Na caan khui tawk ah na hmang ṭheu, nangmah tein zoh awla ziangtluk na ṭhangso in na ṭhangso lo. Tumtahmi fumfe na nei a si len, it man ka si lo, tu ka it a si le ka ṭheh thei lo ding, a ra cih ding. Tu ka vong sing pang a si le, na caan hmuahhmuah kha man nei zet na hmang ding. A pahnihnak ah mi tampi kan caan in ruksaktu cu neta le ti khi si. Cu tuisun na tuah theimi paohpaoh cu a ol bik ihsin a har bik thil khal sehla, tuisun rori ah ṭhehsuah tumin caan hmang aw. Cucu caan hman ṭha kha si mei. Cule a pathumnak ah na caan upat aw a cang thei tawkin damlonak ruang maw, harsatnak pakhat khat ruang a si lo ahcun appointment a um tikah caan cu zat ti i khiahmi ah thleng thei tengteng ding khan tum aw. Damlonak ruang a si ahcun minute 5 tiang hrawng hi cu leilung tlun dan ah ngaidam a si. Minute 10 hin hrawng a si le lahsa phiat thawk a si. Minute 15 hrawng a si ahhin cun ziang si, absent tiang maw, rak ṭuan lo lawlaw mei aw ti kha si. Ka rel duhmi cu, cucu leilung tlun dan pawl, leilung tlunmi pawl hmanh in an hnaṭuannak ah hin cutluk rori in caan timi kha an rak thupiter. Tuizan caan khan ah Pathian in caan in pekmi hi man nei zetin, upat zetin, sunsak zetin, a ram hrangah siseh, mah innsungsang hrangah siseh, kawhhran ṭhansohnak hrangah siseh, tiin kan hmang cio pei uh. Fimkhur takin kan caan kan hmang a si len, cumi sungah Pathian in thluasuahnak, ṭhansohnak, hlawhtlinnak tampi a ret a si ti kha tuizan caan ah kan hawm awk duhmi sehla, Pathian kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen.